Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 9 Septanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan i promet plis konpetisyon e lantrennman pour bann atlet Seselwa ki'n fer byen dan 11yenm Zwe de Zil. Prezidan ti pe koz pandan seremoni donn sertifika e rekonpans tou bann atlet ki'n form parti Tim Sesel kot sa zwe. Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman e Reabilitasyon i organiz en aktivite sansibilizasyon alokazyon Lazournen Enternasyonal lo Danze Konsonm Lalkol pandan Lansentman. De zofisye Minister Lapes i resevwar labours pour al etidye lo nivo Masters dan zesyon lapes soutenab, sa i atraver lagreman partenarya lapes soutenab ki Sesel i annan avek Linyon Eropeen. Nou pas aprezan lo bann detay. Bann atlet ki'n reprezant Sesel dan Zwe de Zil in resevwar zot sertifika e lezot rekonpans dan en seremoni ki'n fer State House ler aswar. Nou rapel ki Sesel in sorti dan katriyenm pozisyon dan sa zwe avek 84 meday. Sa i 11 lor, 33 larzan e 40 bronz. Konman rekonpans, sak atlet pou ganny 40 000 roupi pour meday lor, 25 000 roupi pour meday larzan e 12 000 roupi pour meday bronz. Bann sertifika e rekonpans ti prezante par Prezidan Ramkalawan e Minis ki responsab pour spor, Marie-Céline Zialor. Apard felisit bann atlet ki Prezidan i dir in anmenn Seselwa ansanm pandan sa konpetisyon, Prezidan in osi anons plizyer linisyativ pour zot lavenir. Vreman en gran lazwa pour mwan personnelman war zot tou, bann figir ranpli avek sourir, bann likou ranpli avek meday, e mon konnen ki pou dir zot tou dan fon zot leker i annan en lazwa, e sa lazwa i en lazwa personnel akoz zot in montre, zot in prove zot lekor, me anmenmtan osi zot in demontre gran lafyerte pour zot fanmir, zot fanmir imedyat ki letan tande ki pou dir zot laba, zot pe fer byen, ensidswit, in vreman kontan. Me zot in fer lepep Seselwa viv en semenn edmi ranpli avek lafyerte. Sesel in deryer zot e nou dir avek zot mersi pour fer nou paviyon Sesel mont pli o dan sa zwe. Se zot bann atlet ki fer fas avek zot oponan. Se zot bann atlet ki letan ou ape bat sa lekip, apre ou war li konmans, pwen i konmans monte, letan zot pwen i konmans monte, i mont vit. En pti kou tann time out. Zafer i sal. Alors pour zot bann atlet, mon anvi dir zot, mon vreman admir zot. Parski zot in montre kouraz. Menm dan bann moman, e nou bezwen dir, menm dan bann moman kot nou'n ganny vole. Wi, nou'n ganny vole. Wi, nou'n ganny vole. E la mon'n fek ganny en zoli mesaz. En zoli mesaz, e mon ti'n deza dir avek Nadine, mon pou anonse tanto, ki pou dir Shane Boniface, nou pou rekonpans li pour en meday lor. Akoz i ti merit son meday lor, e nou pa konnen kot in al mal. Me la mon anvi dir zot, mon anvi dir zot bann atlet, ki pou dir Shane in montre ki pou dir i merit en meday lor. La nou'n fek ganny mesaz ki pou dir Senegal, Shane in ganny son premye match. Me selman la, en zwe in fini. Zwe de Zil in fini. Nou aprezan, e zot bann atlet, nou bezwen regard demen. Mon espere ki pou dir, depi ki zot in retournen, i annan ki'n konmans fer de pti letour laplenn, i annan ki'n konmans al lo court, i annan ki'n konmans warm up en pti git. E la ozordi, devan zot tou, mon anvi donn zot sa langazman ki pou dir gouvernman, ant la ziska Desanm, e dan nouvo bidze, nou pou donn tou lankourazman pour ki nou bann atlet e tou bann atlet ki serye, nou kapab donn zot tou lankourazman posib. Nou pou fer sa. E parey mon ti dir avek nou bann fiy dan volleyball, apre ki mon ti ganny sans fer en video conversation avek zot apre ki zot ti'n ganny sa meday lor, mon pe deza, e tou keksoz pe mars byen, mon pe deza fer tou bann demars pour ki avan lafen de lannen, zot ganny sa posibilite pour zot fer en letour UAE, kot zot ava ganny sans zwe avek national team UAE e tou bann lezot top teams, konman en rekonpans an plis pour sa travay ki zot in fer e zot in fer nou vreman fyer. Me pour tou bann lezot, nou bann lezot medaye, mon konnen ki pou dir i annan plizyer zot, parey nou konnen nou tim bokse Senegal, nou annan serten nazer ki pe partisip dan bann lezot aktivite. Alors mon anvi ki nou pran nou spor serye. E alors bann atlet, mon anvi dir avek zot, i konmans avek nou konman bann endividi. Tim. Pour partaz lenformasyon lo danze konsonm lalkol pandan lansentman, Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman e Reabilitasyon in organiz en konpetisyon mocktail, en cocktail ki napa lalkol, pour sansibiliz bann dimoun, parey mon'n dir, lo danze servi lalkol pandan lansentman. E sa lazournen i normalman selebre le 9 Septanm, e sa i senboliz sa 9 mwan ki en manman i anmenn son baba dan son vant. Zengredyan lokal tel ki delo koko, kannel e lezot zepis, dimyel e bann fri lokal. Kat bartender sorti kot diferan letablisman otour Mahé pe met zot pare pour sa konpetisyon mocktail. Zot i annan zot 5 minit pour prepar en bwar orizinal pour demontre ki i posib pour annan en bon bwar san lalkol. Trwa ziz ti goute e deside ki mocktail zot ti krwar i pli meyer. E manm piblik ki ti pase ti osi ganny sans pour goute e vote pour sa mocktail ki zot ti pli kontan. Se Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman e Reabilitasyon ki'n organiz sa aktivite pour montre ki i annan en lot fason amize apard ki servi lalkol. Anmenmtan, zot ti ganny lenformasyon lo danze e lefe lalkol lo bann pti baba dan vant. Letan zanfan ki ankor dan vant manman, letan manman i ankor ansent, i ganny ekspoze avek lalkol, lekor pti baba ki pa ankor fini formen, i pa kapab metaboliz sa lalkol. Alor sa i okazyonn bann defo dan diferan landrwa, dan son laservel, dan son leker, dan son ronyon, dan son misk, dan tou bann diferan landrwa. E tousala i permanan. Enn fwa sa keksoz in arive, i pa kapab ganny ranverse. Sendrom lalkolizasyon fetal i kapab prezant dan diferan fason. I annan ki akoz laservel i landrwa ki'n ganny afekte plis, zot kapab ganny bann retardman, zot kapab ganny bann problenm konportman, aktiv an plis ki zot sipoze ete, reakte dan en fason ki pa normal. Anmezir sa zanfan pe grandi, ou remarke i pa pe ganny bann milestone ki sipoze pe gannyen aler, i annan ganny problenm koze. Tousala akoz lefe sa lalkol in fer lo son laservel. En madanm ansent pa devret bwar okenn lalkol, ni zis en bwar oubyen en pti ver. Akoz menm en pti gin lalkol i afekte devlopman en pti baba dan vant. E lefe ki sa lalkol i annan lo sa pti baba i permanan e pou afekte li pour larestan son lavi. Sendrom lalkolizasyon fetal, se ki pour ganny en dyagnoz pour sa, i vreman difisil. I annan bokou bann lezot kondisyon mantal, devlopman, ki get parey. Alor pour kapab donn ou en statistik konbyen ka i annan Sesel, pa pou fasil. Selman ki nou konnen, i annan bokou ki pe montre sa bann siny ki posib. E letan ou pou fer en bon history, ou pou war pour dir vre, ti annan en pe konsonmasyon lalkol pandan lansentman manman. Alor, parey nou dir, prevansyon i toultan pli bon ki al rod en tretman pour en keksoz ki ti kapab ganny anpese. Mon ti a kontan ankouraz bann madanm ki pe ekspekte en zanfan pour dir, nou pa pe dir pa bezwen anmize pour 9 mwan, non, pa ditou. Selman Dan sa lanmizman, annou mazin sa zanfan ki pe vini pli tar, evite met en keksoz ki pou vin toksik pour li, ki pou afekte son fitir permanan. Alor, i annan lezot fason pour anmize. E en mocktail i zis enn parmi bokou diferan labwason ki nou kapab servi, ki napa lalkol ladan, e nou still kapab anmize parey nou kanmarad. Sa levennman ti fer kot Lansiv Kafe anvil, e zot in dir ki zot siport sa linisyativ e krwar ki i en size tre enportan. Se en tre bon linisyativ. Mon ti a kontan ki bann la fer en swivi tou le mwa, parski tou le mwa groses i ogmante, e pa dir, a, o komansman mon kapab bwar en pti labyer, mon kapab bwar en pti diven, non. Plito pa touse, e nou ankouraz sa bann madanm ki pe siport sa bann marmay ki pe ansent, donn zot en koudmen pour zot fer zot travay byen a lopital e tou dimoun sorti happy. Manm piblik ki ti la ti byen amize pe gout sa kat diferan mocktail. Alafen, ti bartender sorti kot Lansiv Kafe menm ki ti pran premye pri, e en bartender sorti Grand Case ki ti pran pri pour swa bann dimoun. Bann travayer sa divizyon ti osi pas en pe anvil pour partaz lenformasyon avek plis manm piblik. De zofisye Minister Lapes in resevwar zot labours pour al etidye lo nivo Masters dan zesyon lapes soutenab. Se atraver lagreman Sustainable Fisheries Partnership Agreement ki Sesel i annan avek Linyon Eropeen. Marissa Anta ek Abel Sorry i premye de dimoun pour benefisye avek sa labours. Marissa Anta, en syantis lapes kot SFA, i enn parmi sa de premye dimoun pour benefisye avek en labours dan zesyon lapes soutenab lo nivo Masters. I annan anviron 2 an depi ki Manmzel Anta pe okip sa pozisyon, kot in partisip dan plizyer resers relye avek lapes. Se son manman, Alice Anta, ki ti pran son bann dokiman labours avek Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, vi ki Marissa pa ti prezan kot sa seremoni. Toultan mon war li pa kontan sa bann louvraz kot ou la dan lofis asize, kot bann louvraz konmsi kot pe aktivite, e menm ki bann petet, ki bann mon war li konmsi, mwan mon pe annan lafreyer, al lanmer tou lazournen, pran lentere dan lanmer, i ale, akoz konman i ti fini lekol maritim, i ti al obzervater en mwan, de mwan lo bato. In toultan en dimoun ki apresye, en dimoun ki kontan bouz pli devan. In fini, in al fer son lot liniversite. La mon kontan ankor, in ganny son masters kot i pe bouz pli devan. I toultan kontan pe bouz pli devan menm, pe debrouye li. Abel Sorry, en zofisye prensipal pour resers dan Departman Lekonomi Ble, i lot dimoun pour benefisye avek sa labours. I annan 5 an depi ki Msye Sorry pe travay dan sa departman. In dekrir son labours konman en loportinite ideal pour al ogmant son konesans. Bon, level ki mon aprann laba, obviously, pou annan bann diferan nouvo lenformasyon, bann nouvo zouti. E sa pou, obviously, ed ou amelyor travay li menm. E in coming back, sa bann zouti and skills ki ou pou gannyen, sa ki pou ed nou pous nou departman and nou bann diferan agenda ki nou annan pli devan. Mon dan en bann laklas Espanyol, actually, ki nou pe fer. And en fwa laba, obviously, ou pou pli pe entegre avek lezot dimoun, ou pou bezwen, obviously, pe koz plis, and ou pou napa swa, ou pou bezwen do things dan sa langaz, serten size. Me selman ki enteresan, i pa sa masters antye progranm, i pa toutafe Espanyol. Me annan bann konponan Angle ki kekfwa sa en pti pe, i en pti pe keksoz. Sa de zofisye Minister Lapes pou al etidye Liniversite Alicante ki baze Lespanny pour 2 an. Zot pou kit pei ver finisyon sa mwan e konmans zot letid le 2 mwan prosenn. Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, i eksplik rezon akoz sa labours i enn ki enportan, sirtou dan devlopman lapes soutenab ki enn parmi bann priyorite pour pei. I ede pour nou agrandi e devlop nou kapasite. Parey dan domenn lapes toultan, ou bezwen annan bann leksper dan diferan domenn. E sa osi tou i ava ranforsi kapasite sekter, SFA direkteman, e Departman Lapes avek Lekonomi Ble osi tou. Pour nou fer sir ki nou annan bann dimoun kapab, kalib, pour kontinyen travay dan sa sekter. Lebi se toulezan, nou pou ofer de labours e nou ankouraz bann lezot dimoun osi tou ki annan lentere dan sekter lapes, be it bann first degree ouswa bann returning graduate, menm bann manrmay ki fek graduate from lekol maritim ou politeknik. Nou ankouraz zot pour zot apply pour sa bann labours pour zot devlopman e pour travay pour sekter a lavenir. Se lakonpannyen bato lapes ton Espanyol, Anabac e Copaga, ki pe finans letid sa de zofisye, e sa i vin atraver lagreman apele Sustainable Fisheries Partnership Agreement ki Sesel i annan avek Linyon Eropeen. Zisteman, Komisyon Linyon Eropeen ti dan pei sa semenn, kot zot ti zwenn avek bann o zofisye Minister Lapes pour diskit lo sa lagreman. Sa lakor lapes la, i pli gro lakor lapes ton endistriyel dan lemonn ki Linyon Eropeen i annan avek bann lezot partner. So, i en lakor vreman enportan. Enn bann konsekans pli enportan sa, ler nou termin sa travay, si nou kapab validate ki nou'n byen fer nou travay, i deblok en bon sonm larzan ki ekivalan 2.8 milyon ero, ki al dan sipor pour sekter lapes, sirtou sekter lapes artizanal. Donk, nou bann partner Eropeen i kontribye ver devlopman sa sekter. We have a very smooth cooperation, very smooth partnership with Seychelles. It's really our strongest partner in the regions. And in all the technical issues that we have been discussing, we agreed or we have been highlighting progress. And as I said, it's a very smooth implementation. And there are a lot of technical cooperation taking place. We've discussed also fight against illegal fishing. We've discussed aquaculture. We've reviewed also the state of the different infrastructures for the artisanal fisheries. So a lot of concrete things also that we see happening in Seychelles through this partnership, and we are very happy to see these developments concretely happening. Sa rankont ti fer pandan 3 zour. Preparasyon in konmanse pour en nouvo polisi lazenes ki son lenplimantasyon pou konmanse lannen prosenn, letan polisi 2018-2023 i terminen alafen sa lannen. Se Departman Lazenes avek Spor, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ki pe travay lo nouvo polisi lazenes 2024 a 2028. Sa fwa si, zot pe konsilte plis zenn ki dan lepase. Polisi lazenes i en dokiman ki montre plan pour devlopman lazenes pour sa prosen 5 an. Pour asire ki nouvo polisi lazenes i annan plis benefis posib pour bann zenn, Departman Lazenes ek Spor, an kolaborasyon avek SNYC, pe sanz fason zot fer konsiltasyon pour enkli lopinyon en pli gran varyete zenn. Zot pe fer sa atraver en letid e plizyer konversasyon avek zenn. Zot in konmans zwenn avek bann departman e lazans ki pou enplimant sa polisi. Zot pou apros zenn dan lekol e bann sant profesyonnel e dan landrwa travay, me zot pou osi apros zenn dan kominote. Nou konsyan ki pa tou zenn ki nou pou zwenn swa dan lekol ou dan landrwa travay. I annan en group zenn ki nou pou zwenn li dan kominote. E se sa ki nou pe al fer la, nou pe al dan kominote ansanm avek lezot zenn, ke se pour sela ki nou ganny lasistans SNYC, ki annan kontak direk avek bann zenn, ansanm avek nou bann travayer departman, travayer SNYC, nou pe al anver sa bann zenn pour nou konnen ki zot lopinyon zot osi. 2018 a 2023, li osi ler i ti ganny formile, se bann zenn ki ti donn zot lopinyon osi lo la. Me nou ti fer li dan en lot fason. Nou ti fer li atraver en konsiltan ki li i ti ale a son prop fason, apre i ti anmenn rapor kot nou. Me nou'n vwar ki petet si nou fer li atraver nou bann zenn zot menm, bann zenn ki deza pe partisip dan aktivite SNYC, bann lezot zenn ki annan lentere pour ed lezot zenn parey zot, petet zenn i a respond en pe pli byen. Sa letid pou osi aksesib lo zot sit web e zot pe ankouraz tou zenn aze 15 a 30 an pour reponn. I pou aksesib pour 2 semenn e pou fermen le 30 Septanm. Tou repons i konfidansyel. Zot krwar ki i enportan pour bann zenn partisipe dan bann desizyon ki pou afekte zot, espesyalman pour asire ki sa polisi i pli byen deservi bann zenn. Kwa ki nou anvi ankouraze, se bann zenn partisip dan bann desizyon ki afekte zot. So, nou pe ankouraz active engagement. So, i pa neseserman tou sa ki zenn in dir dan sa kestyonner ki nou bezwen act upon it, me selman i vreman enportan pour ekout zot lavwa e pour fer sir zot annan en input dan sa polisi. Survey i ouver, i en online link, so nenport zenn i kapab partisipe. E nou pe empower bann zenn osi atraver training ki zot kapab al lo teren e administer sa survey. So, sa legzersis i diferan, mon krwar i annan bokou plis youth engagement ek youth empowerment dan sa legzersis li menm. Tou bann komitman gouvernman pou vize dapre sa plan ki'n ganny met ater. Donk, i vreman enportan ki zenn i pran par dan sa legzersis e zot pran li a ker e ki letan zot donn zot letan, akoz i en letap vreman enportan ki pe desid prosen 5 an zot lavi, prosen 5 an. Kote nou anvi gouvernman met larzan, kote nou anvi gouvernman met resours, kote nou anvi ale pour prosen 5 an. Se sa polisi ki pou determinen. Sinon, si nou mal ganny lenformasyon la, nou riske pe anmenn en vizyon ki pa vreman pe zwenn bezwen zenn dan Sesel. Konmsi nou vreman anvi otan lenformasyon sorti kot zenn pour nou vreman met en polisi ki pou vreman adres sitiasyon zenn dan Sesel pour sa prosen 5 an. Donk nou pou enplor avek zenn Seselwa pour vreman pran sa legzersis ki nou pe al fer, pran li a ker, pran li konman en keksoz, menm si nou pou pran en pe letan, en pe zot letan, i en legzersis ki vreman enportan, akoz i pour zot byennet pour sa prosen 5 an. I depann lo zot en kantite. Apre ki letid in fini, zot pou osi interview bann zenn par group pour zot diskit plis lo rezilta ki zot in gannyen. Byensir, nou pou deviz nou bann kestyon focus group vize lo en pe plis detay ki nou anvi baze lo sa ki nou'n anmase. Petet si nou'n war en mansyon kot in dir nou, nou bezwen adres sitiasyon zenn ek lakaz. Nou kapab al en pe pli lwen. Ki zot sizere, akoz later, there's a scarcity of land in the country, nou tou nou konn sa, avek resours, en labank osi ki pa pou al donn en zenn en loan si ou saler i pa anba, I don't know, si 15 000 or what. Nou tou nou konnen en zenn ki'n vini, en young graduates, ouswa en zenn ki fek konmans travay, ki son saler pou ete. Donk nou pou bezwen vwar lopinyon, vwar petet ganny en pe bann, plito bann solisyon pour nou kapab pa zis permet ki nou zis met, this is the problem, me dir nou ki nou kapab fer. Petet lo nou kote nou pa pe mazinen, me ki nou kapab fer. Pour polisi 2018 a 2023, zot ti apros tou lekol segonder dan pei pour edik bann zenn lo sa polisi. Me malgre sa, bokou zenn in dir ki zot pa konnen kwa sa polisi. Avek sa nouvo lapros, Departman Lazenes e SNYC i swete ki plis zenn i ava konpran kwa sa polisi. Rapor i ekspekte fini ver lafen Oktob, pour ki polisi i pare ver Zanvye lannen prosen. Apre en vakans kot zot in aprann lapatisri, en group zanfan in ganny zot sertifika avek WASO ki ti'n organiz sa laklas. WASO in organiz sa laklas avek bi ogmant konesans bann zenn e osi retir zot dan bann lenfliyans negativ pandan vakans. Chicken fingers, sausage roll, sandwich, tart e gato bannann, i zis detrwa parmi bann prodwi patisri ki en group zanfan in ganny sans aprann mannyer pour fer pandan sa 4 semenn vakans Out. Sa group anviron 10 zanfan ti pe swiv laklas patisri avek Christina Azemia an kolaborasyon avek lasosyasyon WASO. Dan en pti seremoni kot Jewel John's House, Bel-Eau, Miss Azemia ek Chairman WASO, Madanm Rosemary Elizabeth, ti prezant sa bann partisipan avek zot sertifika. Adrian Lebon, ki enn sa bann partisipan, i eksprim son lapresyasyon pour sa laklas. Pandan sa 4 semenn ki mon'n atann sa laklas, mon'n vreman aprann bokou keksoz. Par egzanp, mon'n aprann ki mannyer pour lir en reset, ki mannyer pour balans mon bann zafer lakwizin, par gram, kilo, ki mannyer mililit delo tou i marse, tousala, delwil. Mon'n aprann bann zouti ki mannyer pour servi. Apre mon'n aprann ki mannyer pour manipil en lapat. E diferan kalite gato tou mon'n aprann fer, parey Swiss roll, pate, etsetera. Miss Christina Azemia i dir ki nivo sa bann zanfan in sirpas son lekspektasyon. Ler premye zour mon'n war sa group zanfan, ou pa ti konnen ki ou pe ekspekte de zot. Me konportman zanfan, respe, enkrwayab. Zot annan sa bon respe avek zot. Zot ariv aler. Mwan, ler mon vini, parfwa ler mon ganny en pti retar, mon ganny en call. "Miss, ou pe vini menm ou? Mon'n arive." I montre ou ki mannyer zanfan ti eksite, ti eager pour vin aprann, pour vin partisip dan sa progranm. E sa progranm osi, i en fason ki'n tir zanfan, parey dan vakans, nou pa konnen, tir zot dan semen, tir zot dan zwe foutbol, tir zot lo video game, tir zot lo TikTok. Bann paran osi ti la pour partaz zot lapresyasyon pour sa progranm ki zot dir in en bon led pour zot zanfan. Mon dir kapab remersye Sa mis ki'n donn son letan pour travay avek bann zanfan, vi ki trwa bann zanfan i nouvo pour li. E nou paran ki la ozordi, sa i zis en konmansman. Nou ankouraze ki nou kapab donn nou manrmay sa konfidans, ankouraz zot pour kapab kontinyen bann lezot letap ki sa group i anvi fer pour demen zot fitir. A zot en gro mersi. Zisteman, bann partener ki'n organiz sa premye laklas pe planifye pour en lot sesyon an Desanm pour sa bann menm zanfan e pe osi envit lezot pour vin zwenn zot.